Graet Emmanuel Macron evit ar mare eo reiñ muioc'h a c'halloud d'ar prefedi, d'ar brefeded. Bon. Ae ne gav ket din ez eomp war an tu mat hag memes tra evit an tren pe traoù all. Ar rannvro n'eus galloujoù, arabat lavarout ar c'hontrol. Met bewech a-benn ar fin e vez rannet ar galloujoù gant ar Stad. Hag ar Stad a lâr, hag a-benn ar fin, bon, pa vez ret breutaet gant ar rektor, da skouer, pe ar rektorez, ar wech-mañ, e welomp mat 'benn ar fin eo diaes-kenañ tapout ar pezh hon eus c'hoant. Hag aze e welomp mat n'omp ket emren tamm ebet. Hag ma n'ez eomp ket war an tu-se ne welan ket penaos sevel an demokratelezh a vije bravoc'h. Setu un nebeud goulennoù all evit boueta ar, an diviz amzer d'ar mikro tremen er sal. Neuze an digreizennañ mat eo, met gant peseurt arc'hant, peseurt framm, penaos, penaos ober? Setu eo un dra da lavarout. Din-me, da gentañ, da lâr, tout an dud, oh, tout an dud zo bet kontant pa zo bet lâret oh, lemmet vo an taxe d'habitation. N'ouzon ket lâr se brezhoneg. Bon. Ah, ah bon? Ah ben, ya, mais 'vel 'neus lâret maer kozh Landerne, bremañ se zo ar c'hontrol deus pezh oa ret ober. Mais n'eus ket kalz a dud e Bro-C'hall o deus komprenet hein. Evel-just eo ret kaout arc'hant evit evit ober traoù er c'homunioù hag all hag all. Bon, un dra, setu, mais un eil tra hep abuziñ ac'hanoc'h, da'm me me zo a-du gant ar gant ar galleg ivez Hag on nec'het, n'on ket o farsal, hein, on nec'het bras o welet ne, ne vez ket difennet kennebeut, a vez lâret eo ar saozneg zo gwelloc'h, simploc'h ha tout, peogwir an dud a soñj dezhe marteze ne vez komzet nemet basic English, bon bah neuze evel-just eo simpl. Ha me soñj din, ni, Bretoned, a wel splann, ha tud all ivez deus ar minorelezhioù, a wel splann pezh a c'hoarvezo, ha buanoc'h, buanoc'h eget ma soñjomp d'ar galleg ivez. Met n'on ket evit lâr tout pezh 'm eus merket e-barzh komzoù, surtout er radio ha tout, met komzoù, ben, ar re yaouankoc'h egedomp-ni marteze. Neuze, setu, saozneg hepken, allez, Pa ouezomp diouzhtu al lampon d'ar saozneg hep tremen gant ar galleg. Bon, setu, n'ouzon ket pezh a soñjit, hein, mais... Amañ hag amañ. Herve ar Beg, beg bras Gwengamp, klevet lavaret. C'hoazh, ya. Vin ket pell. Mais just evit lec'hiañ ac'hanon un tamm bihan, emaon personel, met bet on pad pell e-barzh ur strollad hag a oa emgann, da lâret eo ur strollad dizalc'hour hag deus an tu kleiz. Hag un dra bennak, un avizadenn da gentañ evit Prezidant ar Falz a rank an gourc'hemennoù dezho evit bezañ reiñ lañs d'an diviz da gentañ e Montroulez. Hag en deus lavaret bremaik n'hon eus ket en em justifiañ. Met pezh n'eus graet memes tra pad pemp munut. Hein? Gwir eo e vez techet an dud en em justifiañ e Breizh. Mais me zo ken, ken skuizh o klevet ah ya, ma breton ça sert à rien. Hag pa glevan an dra-se e lavaran me, me zo a-du ganez. Ar brezhoneg ne servij da netra nemet ma yezh din-me. Hag emichañs eo yezh pep hini ac'hanomp war am eus komprenet. Da ez eus un tamm evel an islandeg e, e Bro-Island, e servij en deus da vihanañ da gad ar priz Nobel a lennegezh. Bon, n'eo ket war se c'hoant lakaat ar gaoz, met war an diviz a oa bet e, e lise Sussigno, a oa chomet souezh memes tra o klevet Jean-Michel Le Boulanger, unan deus nann eil-prezidant kentañ ar rannvro, ma n'eo ket faziet, ur c'hamarad kozh, pell zo, pell zo, hag oan bet chomet souezhet o klevet anezhañ o lavaret an dizalc'houriezh a zo ur mennozh deus pe an dizalc'hiezh pe an dizalc'houriezh, l'indépendance pe l'indépendantisme a zo ur mennozhioù deus an naontekvet kantved. Hag war soñj Jean-Michel neuze studioù istor. Bon, hag abaoe, ma doue, zo bet en ugentvet kantved, zo bet ur bern broioù deus tapet o dizalc'hiezh, bro Finland da gentañ, kentañ an ugentvet kantved, hag o deze ur bern betek nevez zo, e Yougoslavi ha kement zo, hag ez zo, hag ez zo c'hoazh hiziv an deiz broioù en-dro deomp, hag a zo ivez war ar renk, hein, Bro-Skos, soñj 'peus, referendum, hag un tammig dismegañsus e oa e gomzoù evit ar re zo bremañ en toull-bac'h evit Katalonia, hag a zo o klask ivez gounit o dizalc'hiezh. Setu, evidon-me, bremaik em eus klevet Paul, Paul Molac, o lavaret ur ger, n'eus bet nemetañ ober gant ar ger-se a zo evidon-me a-bouez-bras, eo ar ger pobl. Amañ zo ur bobl. Da lâret eo, ar bobl-se zo Bretoned. Hag evidon-me, mamm Bretoned, e ba ker vo lavaret, n'on ket Gallaoued. N'haller ket bezañ Gall ha Breton. Me n'on ket Gall. Me, evidon-me, 'm eus ket droad da vezañ Gall peogwir on Breton. Daoust hag-eñ ma vijen Kembread, vijen Saoz. N'eo ket posubl, quoi. Setu, hag pezh a fell din lavaret, Bon, pezh a fell din lavaret memes tra evit an dizalc'houriezh, n'eo ket hepken gounit ensavadurioù, met kaout ur sav-poent, kaout ur sell all, ur sell all war ar bed en-dro deomp. An dra-se evidon-me ivez a zo bezañ dizalc'hour. Trugarez. Just Jean-Claude Le Ruyel, me zo me sekreter ar Falz, just un dra memes tra diviz bras ar faskalte, me zo me a vro Wened, mais bon komz a ran memes tra, droet mes. Bon, setu, penaos klev memes diver ur ger emren amañ tuchant ge Yann-Ber Kemener ha goude ge Paul Molag aze. D'am soñj ema pouezus chañj ur geriog duerek er nizoni penaos tapet get ur geriog ton dud a ouient dañse ba nena vez desket penaos c'hoari ur geriog a vez touellañ an dud a vez kas an traoù a-raok 'vel ma faota dezhe. Mat. Penaos er skol-vamm zo bet skolaer, ba skol-vamm e vez klasket lakaat ur vugale vihan da vout emren, unan. E fin ur vuhez, pa ya an dud en ti retret e vez klasket o derc'hel da vout emren ur pellañ posupl. Gouiet a betra on e komz amañ. E itren daou, Ah ben n'eus ket moyen, les oni bugale, hein, deus lâret Macron e chapel zo, bugale, diwallet, hein, les enfants, hein, sorcier. Hag penaos de Gaulle do lâret, les Français sont des veaux, setu ni brav. Bremañ eo arrivet de vout bevinet. Setu quoi, de lâret eo, emrenerer neus ket ur gros mot, quoi, neus ket hein, neus ket ur ger gros, moyen zo deomp lâret emrenerer, ker digrezennet, vel ma lâre penaos Trefin ha tuchant, tu verras, merch de bar vonrer, La République est décentralisée, gna gna gna, article 72, droit zo. Bon. Skrivet eo, met ne zegas netra dimp. Ret eo dimp kompren petra faota dimp, ur bobl ya, ni zo ni emren, n'omp ket mui bugale, ha n'omp ket mui ba amzer Jules Ferry peulare eo e droed d'ur sevenadurioù dreist da vont penaos ober skol d'ur re a oe dindan ur sauvajed, peogwir e oent uheloc'h quoi. Hein, Jules Ferry de lâret kement-se. Eh ben, an dra-se zo ur feson de vout, enfin, ur feson gwenelourier mar karet, pa soñjer mat, e vemp war er Frañs 'vel-se quoi, 'vel ur bobl a zo idan ur re all surtout. Ya, klevet 'm eus bremaik ne oa bet graet un tra war tachenn an digreizennañ. Pe kazimant un tra. Pa seller diouzh an dispignoù e vez faziet pe er c'huzul-departamant pe er rannvro eo batimañchoù ar skolajoù evit an departamañchoù hag al liseoù evit ar rannvro. Tout an dud a c'hell anzav abaoe ma'z eo bet fichet en departamañchoù hag e rannvroioù al liseoù hag ar skolajoù, ar batimañchoù, pas ar programmoù nag paeañ ar gelennerien, hein, emaint e stad vat. Ar skolioù-meur a zo chomet e karg ar Stad. Ar batimañchoù er stad fallañ er Frañs eo re ar skolioù-meur. Setu memes tra e ranker anzav pezh a za mat. Pa glever ivez ar jiledoù melen ha tud all o klemm ez eus re a dalioù. Eo ret eus an tu all gwelet da betra servij an talioù ha petra teufe da vezañ an holl ma ne vefe ket a dalioù da skouer ar c'hargoù sokial, an talioù evit an henchoù, an talioù. Setu arabat eo memes tra ivez mont penaos ret eo nompas lavaret geier d'an dud war zigarez plijout. Setu Yannick Kerlogot, député Gwengamp. Ya. An digreizennañ an emrenerezh, bon, selaou 'ran evel-just. Met me 'moa c'hoant de, de zegas d'o soñj ar pezh 'vez graet aboe penn-kentañ ar respet. Ar respet n'eo ket echu dija. Met Terzun zo oa bet, oa bet deuet ar ministr kentañ ba Roazhon evit sinañ ur pakt d'accessibilité, hein, digarezit evit an troidigezh. Met petra oa bet c'hoarvezet benn ar fin? Ur respont a oa bet roet gant ar c'halloud d'ar rannvro diwar-benn ur c'hudenn fesis da lâret eo ar fiñvusted la mobilité, da lâret eo degas ur respont evit an tren, evit ar c'harr-nij, bon, a-du pe ket, d'am soñj, ret eo ret eo kadarnaat quoi, ar pezh ar pezh a oa bet a oa bet graet. Hag 'barzh ar pakt-se oa ivez ur c'hebrad contrat d'action publique. Hag bon, Paul, 'teus ket komzet deus an dra-se, met bremañ emaomp vont d'ober neuze. Diwar-benn ar yezh, da skouer. Sellit ar pezh 'vez graet er mare-mañ. Paul a labour aboe pell zo dija, c'hwi a oar, diwar evit mont pelloc'h, hein, evit kavout ur skoulm da da doare kelenn ar brezhoneg amañ. Hag petra deus lâret ar ministr kentañ 'benn ar fin? Diwar-benn goudorit hein, kudenn forfait scolaire. Da lâret eo lakaat an aotrou, an intron maer da paeañ 'benn ar fin frejoù ar skol evit bugel a zo deskiñ brezhoneg 'barzh ur c'humun all. Hag ar ministr kentañ deus lâret perak pas? Met evit skrivañ 'barzh al lezenn peogwir Terzun zo oa studiet lezenn skol ar fiziañs 'barzh bodadeg ar 'barzh an asamble. Hag petra deus lâret an aotrou ministr justamant ret eo mont de de gouzout petra vez soñjet gant dilennidi ar CTA, CTAP, diglerez Conférence territoriale de l'action publique de la RD gant an dilennidi ar re vrasañ ma fell deoc'h deus ar Breizh. C'hwi, petra zo, petra vez soñjet deus an dra-se, deus ar, ar, ar forfait scolaire roet d'ar skolioù, d'ar skolioù prevez. Ma fe, ma, ma, ma eo ok an dra-se ganeoc'h, perak pas skrivañ 'barzh al lezenn an doare-se setu moa c'hoant de degas d'o soñj benn ar fin an doare de ar spered a vez dalc'het gant gant ar gouarnamant evit evit mont pelloc'h gant ar rannvroioù. Setu emaomp o tostaat deus fin an abadenn, neuze e c'houlennin diganeoc'h mont buanoc'h mar plij, tammig nebeutoc'h eget voilà, daou vunutenn, daou vunut evit pep hini. An digreizennañ, ba, da gentañ evidomp-ni Bretoned, kempenn un toulladig goulennoù rik. Da gentañ ar gwenneien, an arc'hant. 66% a chom 'ba vro, ar pezh zo bet komeret 'ba vro a chom 'ba vro. Da c'houde, ar prefedi e-maez. N'hon eus ket den da gaout prefedi. Ret eo goût un dra, 'ba bro Italia, prefedi, super prefed ivez. E bro Italia, 'benn ar fin, ez eus tre ar Stad hag ar rannvroioù ur gomision. An hanter deus an dud a zo dilennidi deus ar rannvro. An hanter all a zo deus ar Stad. Ba, mont a ra welloc'h du-hont evit ar rannvroioù. Da c'houde, evit pe just evit achuiñ, ez eus traoù all da c'houlenn, met ivez, soñj a ra dimp amañ, ha n'on ket ma-un hag a soñj an dra-se, e wionez an dilennidi, an dilennidi dibabet amañ er vro-ni, Ba Breizh a zo re lejitimist. Ne glevan ket e kalz ne ha ne ruchal 'blam eo bet roet e vo dispignet 37 miliard aze evit ar Grand Paris. Trouz bet. Ha soñj a ra dimp aze memes tra an dilennidi ni, an dilennidi hon eus dibabet memes tra amañ a renkfe sevel un tammig mur o mouezh. Uheloc'h o mouezh. Re lejitimist. Ya, un tammig evit echuiñ evel ekologist em eus c'hoant menegiñ efedusted an digreizennañ. Evit traoù zo hag evit traoù pouezus alies hag aze fell din menegiñ ar stourm evit gwareziñ an hin, afer le climat ma kerit. Dre vras pe alies an divizoù fetisañ, an divizoù efedusañ a zo an divizoù a vez kemeret war al liveoù izelañ, pe ar parrouzioù, pe an etrekumuniezhioù, pe ar broioù bihan. Ur skouer a roan evit echuiñ se a zo hini bro ar Menez, koste Loudieg, a zo ur vro hag a vo kazi emren war afer an energiezhioù er bloavezhioù da zont. Setu efedusted an digreizennañ. Ya, penaos, bon, Emmanuel Macron doa kaozeet dibenn le pacte girondin. Setu e yan da d'ober kinnigoù evit an dra-se.